Ju ju arekbar bekkunore Jonogon TV toppettun. Se loge umum hojpana ar patturu turu begore gojinei bekkuno sidu aro ekkan dol hobor ninei somar budi age ama Jonogon TV. Goda pittimi bugot jidukkun ami jat baji agi, se bek jador moddhettun ikko moddhobitto jat ijeppe hoi pari ama Changma jatto. Ama bekkunor huji obar hoda olode, oi parir ami ikko sigon jat, no tei pare amattun hono madi odhikar. Hintu ama Chakmagunor gome dale murot puri ringi sele, onno dik digedi hono hissu uno nei, rajnoitik, samajik, lega porai, nanan harar ar naje gane bekkanidi bilpurun oi age ama Chakma jatto. Bap bei ma bon lok, ami bekkune hobor pei, najana, gan gana ar nanakkan music bajana, ei dol ridi suduman ama Chakma jadot puronattun duri ami duri rageyei, ar ei naj ganor dol culture ridi sudumanor maddhome ami goda pittimi bugot ikkunu jador nang pudi tuli pari. Ikkunu aro ekkan hujir hoda olode, ecche ami bekkune hoi pari, ago tulona ikkunu ama Chakma jador naj ganor culture ridi suduman aro bej putputti guri pudi udodeyo dega jar. Ikkunu ajol mul hodagan olode, ikko jugor manuchunor naj ganor proti emon ekkan mono ribingot adoli guri amol pudi jeye. Sei harone prottek bojore Tripura, Mizoram, Bangladesh ar nanakkan jagattun dol dol Chakma music video release gotteyo dega jai. Thik sidokken gurinei Tripura rijjottun aro ekko dol romantic music video pogodang obatte jar bap bei ma bon lok. Je upcoming music video bo pogodang obatte jar, se music album video bot honna honna ham gotton ba siyot ami hare hare sei pebong, se belayo bekkune sidu janei diyor. Upcoming music video bo nang olode Tohai. Ei Tohai romantic music video bot casting-ot ami degibong Tripura ekjon famous actress, ami tare bekkune sini pari, Dangubi Mongoli Chakma ar ta loge Dangu Bappi Chakma. Ei video bot directed guribode olode Dangubi Mongoli Chakma, ar camera guriye habideng olakke Dangu Donamoni Chakma ar Dangu Dikson Chakma. Aro iyot gan geye habiding singer-un olakke Dangu Adarsh ar Dangubi Toina Chakma. Hoito bekkune aja guri ago obel, ei video bo homole release guribak. Ei video bo release obatte jar ejede major siji Valentine dinot obolokke. Ar music video bo release dibakke olode Pottapotti Creation YouTube channel-ottun. Sene ei dol upcoming music video bo release onar loge loge jadi madi sei pebar darot tele bekkune sidu hojoli gora or, tara Pottapotti Creation YouTube channel-o subscribe guri ragibar ar se loge bell icon button-o click guri ragibar. Sejendi aro ekbar juju bekkunore Jonogon TV toppettun. Bekkune Jonogon TV loge somar budi thago.